Manamnamati Nabara panangpasangbay maiparikna kadagiti turista ang agturong iti Tuba, ita a Semana Santa, iti suporta dagiti tourism site iti ili. Daytoy ti report. Magagaranen ti munisipalidad ti Tuba Benguet nga iparikna iti naydumduma. Ken napimpintas a panangpasangbay na kadagiti agpasyar iti munisipalidad ita a Semana Santa. Sigon kini Tuba Tourism Head Annabel Saingan de Gawan, ita atawan kabinadang daditoy dagiti tourism site akadwada iti panay-promote iti turismo iti munisipalidad a mabigbigbig kas the highways of discoveries. We'll be coordinating sa mga existing na tourism sites. Nakasagana mo ten dagiti partner da iti panangpasangbay kadagiti turista kas iti daytoy a baro a pagpasyaran iti ili. Yes ma'am, we are ready. Even though hindi kami 100% natapos, pero nakaprepare kami. Malaksid kadagiti pagpasyaran jaya pay ti Tuba, ti may pampanakil a produkto ti ili. We will be offering naman yung mga local products din namin na isa is yung 1,001 product natin ng municipality, which is taro or locally named as ava. At damot lang dagiti nakasaganan a circuit tour ang mabalin a pagpilyan dagiti turista kas kadagiti pagpasyaran iti barangay poblasyon. Ken kas tamot iti barangays Taloy Sur ken Taloy Norte. Napintas pay dagiti lugar tapno agmanaman na ita a Semana Santa.